maður við að tap í hólminum nokkuð stórt svona í lokin fyrstu þrír leiklunir bara flottir hjá okkur Já Hvað gerðist eiginlega þannig á milli þrjóðu fjörðu? Ekkert eitthvað kannski sérstætt, við náttúrulega bara komum til leiks í fjórða á hælunum ætluðum að fara að gera eitthvað allt annað en akkurat það en það svo oft kannski sem að unglið kannski bara eins og ég segi Það alltaf að fara að spýta skjaldarendur og taka virkilega á og brjóta niður fórskotið en þá bara klikkaði nánast já, allt. Já, allir byrjandarleikmenn mínir, það sést byrjunlið, það svona sá eiginlega ekki til sólar í þessum leik, bara tótal. Já, en alltaf mikil dramatík búin að vera í gangi og ég var að reyna, hérna, eins og ég segja, slá svolítið á það og reyna bara einfalda hlutinni, þetta bara Keflavík Snæfell, ekki til þessum. Nákvæmlega, einbeita sér að leiknum og... Nákvæmlega. Mér sýndist það alveg nást. Já, bara... vonandi, okkar megin allavega. Já, ég, alveg að reyna. Framhaldið, hvað er þið næst? Við höfum Grindavík næst. Okay. Það er bara stemmari. Þetta Aðeins. Verður svona vetur hjá okkur. Við erum náttúrulega bara með, já, það 80,3 meðalaldurinn í leiðinu. Þannig að við erum basically með, ég held sig, nýju stórnumflokki eða eitthvað. En eins og ég segi, veturinn vetur átt að vera uppfengið á vetur, hvort þið er. Og við bara höldum því striki. Gerðum reynda var spáin þarna upp að við svolítið já, svolítið metnaða full í okkar garð en við látum það ekki trufla okkur. Nei, nei. En að missa Bryndísi og finnst ykkur þessi Kani þurfum við meiri Já, náttúrulega Kani var keyptur þegar Bryndísi var í liðinu, sko. Já, ég meina það, sko. Að Bryndísi sett okkur í sem að vandræði þar, náttúrulega að kannski hefði maður fókus á þessi Kana ef að það hef ekki verið. Hún kannski ekki alveg nægilega afgerandi í... Nei, og ekki þessi leiðtogi kannski sem mamma kannski svona hefði vilja sjá líka bara inn á vellinu, þannig að... En góð stelpa, skemmtileg, það náttúrulega þetta snýst ekki það, þetta ekki félagsmálstofnu, þannig að... Nei. En ég svona, við ætlum allavega bara að kyngja því að þess, þetta náttúrulega... Núna eitt leikur hún búin að reynda að eiga alveg glimrandi leiki en ekki nóg til að vinna leikina. Svona, já, ég ætla nú að gefa mér bara smá andrými til að skoða. Já, já. Ekki gefa neitt út. Nei, bara horfir á björtu liðarnar og fram í framtíðina. Já, já. En ég vilja náttúrulega vera að sjá hana gera kannski aðra leikmenn örlítið betri. Já. Það vantar aðeins. Ég óska það bara góður að fara heim. Takk. Takk fyrir.